Kunapasiptasa? San Juan capítulo 6 liyt'apxañäni. San Juan capítulo 6, taqt'asipxam. Jikxatt'aptati, verso 1 ukawjitat qallt'añäni. Ukatxa quta khurkataruw sarawaytäna Galilea markaru, Tiberias satän ukawjitax. Ukhanawa usutanaka jaqinak walipuni arkapxatayna discipulonakar. Pascua jak'axarakïn ukapachanakax, kunapachatixa Tatit Jesusaxa uñtatänaw ukataq jaqinaka jupa qhipapa arkaskiri, kawkhatrak churañänist manq'añcht jupanakarusti sasinaw siskt'äna discipulonakaparu. Ukatxa yatïnwa Tatit Jesusax kunati lurkän ukxa. Ukatxa Felipex sänwa, 2000 denariomp alañän ukas jupanakarux mä jisk'akama churañän ukas alcanzkaspati sänwa. Ukatxa sarakïnwa Pedro, jilapaxa Andrés, ukat discipulopaw jutasinxa säna, 2000, ni, pä chawllampi, pä t'ant'ampi utji mä jisk'a wawanas, ukapanim sänwa, ukat Tatituxa luqtän alaxpach uñtasaw t'ant'xa, ukatxa discipulonakaparu ukat t'ant churäna, ukat taqin mayniruw lakintapxäna. Kunapachatix jupanakax sist'atäkän ukaxa, sänwa Tatit Jesusaxa, uka jisk'a, uka puchunakxa apthapim, ukatxa jan inach'usar sarañapatak sasina. Ukatxa 12 canastwa jupanakax apthapipxäna. Akakama liyt'apxañäni. Liyt'tan arunakxa, kunapachatix liyt'tan Tatitun arunakap ukaxa. Ukat utjiwa Tatitun lup'iwipanxa, kunapachatixa jiwasax liyt'tan ukaxa, kunapachatixa uka mä chuymanikïtan ukaxa, jumanakaxa, jumanakaruxa, uka waxt'äwisa, uka jach'a bendiciones jumanakxaruxa purininiwa. Janiw khitisa jan jucha luririx utjkiti. Nax jisk'atpachwa iglesiar sarayäta, ukatxa wal nayaxa juchanak lurayät nayaxa uk uñjtwa iglesianxa wal arrepientisipxi. Kunasa wali askixa Tatitumpi juchanakat p'amp'achayasiñaxa. Tatituxa, kunapachatix Tatit Jesusaxa jiwana wilapa wartasa ukaxa, Tatit Jesusaxa juchanakas laykuwa jiwaway jupaxa. Juchanaka kunapachatix liyt'tan ukaxa, ist'araktan ukaxa, chiqpachansa. Kunjamapachasa ukaxa sasaw maynix ist'asiraki. Ukat Tatituxa jiwas laykuwa jiwawayi. Juchanakas layku. Jiwasati juchararatanstxa. Tatituxa janiti jiwasaxa juchanakasxa p'amp'achpachistuxa. Jiwasanakaxa, kunapachatixa jiwasa ukham lup'tanxa, jiwasax wal jiwaspachawa wali juchanchasiñ yattan, juchararätwa sasina. Kunapachatixa nayaxa ukham sarkasaxa, nayax apthapiyätwa manq'añataki, kaki, durazno, ukanaka nayax manq'ayät jaqina uraqipata. Kunapachatixa Biblia liyt'ayät ukaxa. Ukatxa juchanakasata kunjamas jiwasax p'amp'achayastan, janiw jiwasaxa kunanak lurasatixa juchanakatx p'amp'achkistaspaxa. Jan ukachasti jiwasaxa iyawsañasawa Tatitun jiwäwiparu. Janiw Tatitu Jesusax siskiti, narpiniw siskitix. Jiwasax jucha kuntixa, jiwasaxa t'aqhisiwina katuqañasäkänxa, ukxa Tatituxa cruzana jiwas lanti jiwawayi. Y jupasti kunaymani jan wali nuwata, kunayman jan wali arunakampi ukhamaw para juchanchapxän, uka jiwas lantiwa ukxa lurawayixa. Jiwasan juchanakas laykuwa, jupax jiwawayji. Ukata wal Dios pagartan Tatit Jesusaruxa. Tatituxa jiwawayji jiwas lanti. Jumawa Tatit, jumaxa, Tatit Jesús juchax laykux jiwawaytaxa. Jichhaxa janiw juchanïxti, Dios pagarsmawa saraktwa. Jiwasaxa Tatitur iyawsakiw jakañasäxixa. Aka chuymasanxa. Chiqpachansa, Bibliaxa jiwasaruwa yatichistux chuymatxa. 20, 30 maranakaw sarapxi, ukat sapxiwa, parlasipkakiw aka jucharat p'amp'acht'asitay, juchax perdont'asxitay sasin jachasisa, wal jacht'apxix. Ukanakax jachapxiwa, juchararätwa sino jachapxi. Ukat nayaxa jan yatkayät sum ukaxa, amuyt'ayät, ukax ukhamapiniskañapaw sayät nayax. Ukat Tatit Jesusaxa, Tatit Jesusax cruzan jiwatayn, wal nayax liyikipawaytxa Bibliaxa. Ukanaw jikxattaki juchanakas layku jupax jiwatayna. Jupax último arsuwayanxa, phuqhatäxiwa sasinaw arsüna. Kunapachatix six jupax phuqhatäxiw sasaxa. Tatitu Diosan nayraqatan Jesusaxa. Taqi ak uraqpachan jaqinakan juchap layku jupaxa jiwawaytaynaxa. Kunapachatix cruzan jiwki ukkhaxa. Ukaxa kunati t'aqhisiñatixa utjañapäkänxa, ukxa jiwasaw katuqañasäna, pero Tatit Jesusaw katuqawayixa. Kunapachat iglesiar sartanxa, janiwa jiwasax jucharara ukhamäktanti Tatituna tantachaw utapar sarasaxa. Nayaxa jucharara, q'añu juchararayätwa. Pero Tatit Jesusaw nan juchax lanti jiwawayi. Ukatxa q'uma nar tukt'ayawayitu, ukat Dios pagartu, jichha juchapi alaxpachar sariristxa. Jichhaxa nax q'umaxtwa si arsta. Ukaxa juman waxt'äwimaw Tata Jesús, sist nayaxa. Nayaxa juchanakxa uñtan jan uñtan lurtanxa, ukataw jiwasax Dios pagararaktan Tatituruxa. Ukawa chiqpacha, chiqpachawa jiwasaxa iyawsañasaxa. Jaqinakax janiw ukhamxa jupanakax orapkiti. Ukat Corea markanxa sapxitu narux sextatawa sapxitu. Nayax wali uñt'atäpachat, ukat ukham sappachitu, sistu. Ukataw Biblia nayax liyta. Ukat jan yatkasaxa, nayax juchanakxat p'amp'achitsax nayax orarakiyätwa. Kunapachatix walpin jiltawayxtu ukkhaxa, ukhama jiltkasaxa, juk'amp juchanak nax luraskakiyätwa. Yaqha jaqinakan utaparu mantantsina, yapunakapat lunthatsusina manq'antiriyätxa, uka quqanakata achunakap apaqasinxa. Ukat Biblia liyt'ta, ukatxa Génesis, Éxodo, Levítico, ukhamaw liyistx nayaxa, jisk'atpacha liytxa, walpun liytxa. Levítico liyt'kasaxa, Éxodo, Génesis, Éxodo, Levítico. Nax liyt'ayawata Levítico qillqa. Ukatxa, nayaxa Levítico capítulo 4 liyt'txa. Wali muspkañaw akan qillqatanakaxa. Ukatxa Moisesaru Tatitux parlxayatan Moisesaru, Tatituxa, ukat kunanakasa lurasiña, ukanak uñicht'ayixa. Kunapachati sacerdote juchar puri, ukata wali jiwasax liyt'tan liyt'tanxa amuykipxtanwa. 13 ukawjitanxa, taqi tantachasirinakaxa, jucharuxa lurapxi ukax kunjamasa juchapat p'amp'achataspaxa. Ukaxa 22-anxa sarakiw. Kunapachati mä jefexa juch luri ukax kunjamats perdonayasispax, ukat juk'amp wal sumaxa, 27 ukjitanx sarakiwa. 7, maynitixa, uka parkana, juch luranixa, ukaxa, ninax sacerdote, aliq jaqikit sapxaspawa, ukatx sarakiwa. Nayati juch luraxa, uka mandamientonak contraxa, ukatxa, janiw askikaniti. Kunjams jupaxa juchatxa p'amp'achayasispa, jall ukaw ukhana qillqataxa. Kunatï juchanakapxa, mä cabra, jani kuna usuni apaniñapawa. Ukatxa, uka cabraxaru ampar luqxatañapa, ukatawa, kawkhantixa nakhantayatakanxa, ofrendanakxa, ukhar apxatasina, jupanakax nakhantay, mä sacrificio luqtañapawa. Cabrana cuerpopampi. Wilapampisti, Ukaxa cabrapansa, ovejapansa, uka tuqiw jupanakax juchapxa p'amp'ayasiritaynaxa. Ukatxa jiwasana juchanakas layku Tatit Jesusax jutatayna, uka uywanakat juk'ampi may jupax may kutiki. Jupaxa cruzan jiwawayi, ukatxa oveja, cabra, jupanakax luqtapxän juchanakapatxa. Tatit Jesusasti jiwasan juchanakas laykuwa jiwawarakixa. Aka uraqirux jupax jutatayna juchanakas layku. Kunapachatï jiwasa lup'tan ukaxa, arunakaxa. Muspkañarakiwa. Ukat liyt'tanwa, Antiguo Testamento, Nuevo Testamento, ukhamaw liyt'tan amuykiparaktanxa. Levítico 4-nxa, kunapachatix sacerdotexa, juch luri ukhaxa, Israel markanxa, jupanakax juch lurapxi, jefenakax ukhamaraki, Nayaxa aliq jaqikïtwa. Nayaxa markankir mä jaqïtwa. Ukatxa narurak situxa, saw ukx liyt'asax amuyt'ayatxa. Ukatxa maynitixa juch lurani Tatit nayraqatan ukhaxa. Kunapachatix liyt'ayät ukhaxa. Ukatxa, juch luratapatxa cabra, apanini, sarakiw sänxa, sacerdoteru luqtani, ukatxa, taqi jaqinak juch lurapkän, jall ukanakapachata, saw yatichäna. Kunjamsa jiwasaxa, juchatxa p'amp'achayasnax, jall ukpi uñst'ayax. Ukatxa. 27 qalltkasin uñst'ix. Markankir jaqiti maynitix juch luranixa. Kuna jan walinak luran ukhaxa, juchapat p'amp'achayasiñapawa. Ukatxa apaniñapawa, mä cabra, uka juchanakatxa, kunapachatix juch lurki ukhaxa, mä cabraxa, jupa lantiwa khititi juchar jaqikxa, uka lanti jiwañapa si. Kunsañch munix, uka qhipatxa, Tatit Jesús jutani jiwasan juchanakas laykux, jall ukhamaw ukat uñist'aytäna. Levítico 4:27, ukawjanxa walpälixa. Maynitix jucha lurani, markankir mä jaqix juch lurani ukaxa, uka jan wali luratanakapatxa, ukatxa jucha, ukatxa, uka juchanakapat apanini mä cabra, ukatxa p'iqipar luqxatani, ukatxa ukar uk juchapax pasakiptawayi. Uka, kawkhantixa altaraxa nakt'ayañäkänxa, ukaruwa cabrana, cabraruw juchaxa kutikiptawayi. Ukatxa Jesusax Jordán jawiraruw sari. Juan Bautistaruwa makhati bautizayasiñataki. Kunas jumax juta nayar bautizayañatak, jumaw nar bautizayañamax sän Juan Bautistaxa. Ukatxa jan ukanak jumax parlamti. Jiwasaxa taqi justicia phuqhañasawa sasaw Jesusax säna. Kun sañs muni taqi justicia phuqhaña ukxa. Taqi juchanak p'amp'achañasaw ukpa, ukat parlaskäna. Ukat Juan Bautistaxa amparap luqxati Jesusan p'iqipxaru. Ukat Jesusaxa, Tatituxa, Jesusaxa, Diosan Corderopawa. Juan Bautistaxa amparap luqxati Jesusxaru. Ukatxa, taqpach aka uraqin jaqinakan juchapaxa, Tatit Jesusxaruw pasakiptawayi. Kunapachatixa, Tatit Jesusax mä ofrenda kipkak jiwawayi ukhaxa, ukat cruzan siwa, phuqhataxiwa saw arsuwayi. Kun sañs mun ukaxa, kunans jupan lurañapaxa, Diosawa juparuxa sänxa khithanitayna jiwasan juchanakas layku jiwañapataki. Ukataw cruciana jupax jiwawayi. Kunapachatix jiwasax liyt'ktanxa, ovejapas cabrapasa jiwayapxixa, juchanakax p'amp'achatänwa. Kunapachatix Tatit Jesusax jiwaway jiwasana juchanakas laykuxa, ukax mä sacrificio ovejam cabram lurapkän, ukas kipkakïnwa, ukat juk'ampi. Ukata jiwasaxa juchanaksat p'amp'achayasiwaytanxa. Tatituxa jutawayiwa mä jach'a sacerdote kipkaki. Aka uraqin utjkirïkux ukhamäkiti, jaqinakjamäkiti Tatit Jesusax. Tatituxa mä sacerdotjamänwa Tatit Jesusaxa. Jiwas aka uraqin utt'ayat jaqinakatakixa. Aka uraqinxa, taqi mä utji mä salón de culto, mä templo, janiw mä utasa mä, janiwa ukaxa jaqin amparapan lurataw mä cultos, mä salón de culto o mä templosa. Janiw alaxpachanxa, ukaxa jaqin amparapan luratäkiti. Jan ukachasti mä lugar santo alaxpachankixa. Uka janiwa cabranakan wilapampikis, ni ovejanakan wilapampikis. Jan ukachasti Jesucriston wilapawa luqtasiwayi. Alaxpachana mä templo utji, templo celestial, ukawjaru luqtataxa. Alaxpachanxa mayi mayapi, janiw akan kipkakïkiti. Aka uraqinxa, ukaxa utjiwa wasüru, jichhüru, jutki uka urunaka, ukhama utji. Janiw alaxpachan ukax utjkaniti. Kunapachatix alaxpachanxa, janiw utjkiti wasür jichhür jutkan uka urunakaxa. Ukhayanxa utjiwa, wiñayans wiñayapatak jakañawkaki utjixa. Wilapampiw jupaxa, janiw aka uraqina altaraparux wilap wartawaykit. Jan ukachasti, alaxpach altararuwa wilapxa wartawayixa. Janiw ni mä wakan wilapäkisa. Jan ukachasti, Tatit Jesusan wilapwa alaxpacharu wiñayans wiñay mantañapataki. Ukana wilapxa wartawayixa. Akan uraqin utji wasür jichhüru, y jutkan uka urunaka. Janiw pir alaxpachanxa utjkiti. Wiñayans wiñayapatakikiw utji alaxpachanxa. Jupaxa, uk wiñay jakañ katuqañatakixa, jupaxa mantawayi may kutiki lugar santísimo alaxpachanki ukaruxa. Ukhamaw mä janiwa aka uraqina uta lurataruti jupaxa wilap wartaway jan ukachasti, alaxpacha maru ukaruwa wilapxa wartawayixa. Ukat wiñay jakaña ukanxa katuqawasina. Wiñayans wiñayapataki. Uka alaxpacha templo lugar santísimo ukawjar jupax mantawayixa. Kunapachatix Tatit Jesús Juan Bautista ukar saratayna bautizayasiñatakixa. Jumaw nar bautizañamax sänu, jan ukxa parlamti, nar bautizat jumaw sasina. Juan Bautistaru ukham säna. Aka uraqpachan jaqinakan juchapax juparu pasakiptañapänxa. Ukham pasakiptawayi. Ukatxa, taqi jaqinakan juchap apxarawasinawa, jupax cruzan jiwawayi, cruzan ch'akkatata. Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwawayi. Jiwasanakaxa wali iyawsañampiw katuqañasa jupax jiwawipxa. Jichhaxa, maynixa jiwi, ukat juchanak, janiwa khititix jan iyawskixa, Tatitun jiwawiparuxa, infiernorukipuniw saraskani, pero khititix juparu iyawski ukasti, alaxpacharurakiw saranixa. Jiwasax juch lurtanwa. Ukatxa, awisaxa, juchan rarat sañaxa, mä askjamakipï amuyataxa, pero janiw ukhamäkiti. Ukatxa, jupanakax juchanïpxäna Antiguo Testamentonxa, juchanïpxäna ukaxa, ovejanak kharinukupxäna, cabritonak kharinukupxänxa. Pero aka jichha pachanxa, aka Tatit Jesusax jutkatayna ukaxa, jupaxa cruzan wilap wartawayi, juchanakas q'al q'umacht'awayistu wilapampi cruzan jiwasina, janq'u khunur uñtat tukt'ayawaxistuxa. Janiw jiwasaxa wali junt'utatitstu cuerpona, mayja naksienta, janiw ukäkiti, jachaña ukäkarakisa, urtan walipuni ukäkarakisa. Ankuchasti Tatitu Jesucristona wilapakiw wali importantexa. Jiwasan juchas jariqañatakixa. Tatit Jesucristona wilapa. Ukatxa, Antiguo Testamentonxa, ofrendanak luqtapkänxa, ukanak lït'tanxa, cabrito tuqiwa, juchanakap p'amp'achayasipxäna, ukanak lït'tanxa, wilap wartäna, ovejana wilapasa, ukhamaraki cabriton wilapasa, ukax mä ch'iwir uñtatakiw, mä uñicht'äwikiwa. Ukatxa, jupaxa, 33 maranikan jupaxa, cruzana jiwawayatanaxa. Ukatxa, taqi jaqinakan juchap apxarasiwayi, janq'u khunur uñtata tukt'ayawaxistuxa. Kuns jiwasax iyawstanxa, jiwasaxa, jiwañasat jiwasaxa, juchanakas laykut jiwañäni janiwa, Tatit Jesusaw jiwawayixa. Kunapachati Jesusaxa wilap wartawayi cruz nayraqatanxa, jiwasan juchanakas layku jupax jiwawayi. Ukawa jiwasax wal Diospagarañasaxa. Ukataw nayaxa, aka uraqpachan ukanakarux sarnaqataxa. Pastoranakan parlasa. Wal jaqinakampiw nayax jikthaptarakta. Ukatxa anqax markanakaruw sartxa. Ukatxa parlapxayasmaw jumanakaruxa. Ukaxa sutini uksa tuqinxa, kimsa estudiantenakanwa, musikanak jupanakax tocapxiritayna. Mä uruxa, mä graduación utjatayna. Universidad Nacional uksa tuqina. Wali sumapiniw cantapxän jupanakax. Kunjamasipktasa saw nax jikxatayäta. Nanakax jutapta Coreata. Wali sumanak cant'apta sasaw jupanakax sapxäna. Aka graduacionanakax cant'añ munapta sänwa. Janiw jumanakax cantapkasmati sapxänwa. Kunat sasa, jichhüruxa. Reyiw jutani aka awjaru sasaw säna. Janir jutkipanxa. Nanakax programaniptwa. Janiw ukxa, nanakaxa, ukxa maysar uñtayapkiristi. Disculpt'apxita sasa. Ya walikiw sasaw säna. Ukat nanaka uñt'awapxä, ukat sarxapxäw sasa. Ukhamaw tiempo suyjasipkän. Ukataw jutarak vueltata. Janiw reyix purinkiti. Jaqixa q'ala phuqhantataxa, jichha cant'apxasmasti, sasaw säna. Walikiw, sasaw jupanakax cantir mantapxän. Ukataw jupanakaxa cantaña qalltapxäna. Ukatxa public nayraqatanxa, jupanakax cantaña qalltapxäna. Jupanakawa. Ukat jupanakax cant'apxänwa. Wali jayp'acha jupanakax cantapxän, cantkipanxa, reyixa ukhamaru purini. Ukat reyix uñjasax janiw kamskisa qunt'asiwa. Ukatxa tukt'ayxiwa, ukatxa graduacionax tukt'ayxipanxa, reyix siwa. Ukat hermananakaxa jikxatapxän arunt'añatak, nanak jutapta Corea markata. Ukat reyimpixa amparat katapt'ayasipxaraki. Reyixa wali kusisitänwa. Aka tawaqunakax kamsapxänsa. Pastor uksuparaw jutani. Aka iglesia fundadorapax, Ukat secretario nayampixa. Ak horax kuna horas puriñaxäkän uka. Ukat jupanakax wakt'ayapxatänaw jikthaptañataki. Mä jaqiw nay ist'itu, jumax uksupar jukatati. Ukatxa, nayax akhawjankaskayät, ukatxa, killikamakiw sarapxäna, nax killi saskarakiyätwa. Ukat, janiwa, anqa markat jutirinakax killt'as makhatañapakit jumax sarakim sasin. Ukataw na reempi jikisiyäta. Arunt'ayäta amparat kathapt'asa. Kunayax evangelio arunakpin qhanañchtasänwa. Ukatxa traducción tuqiw parltxa, juchat p'amp'achayasi, 30 minutonakaw parlax sasina, ukata wal, 30 minutonakaw jupar parlxayt, tukt'ayxasixa. Reyisti, pastor, juk'amp mä qawqhamp parlxayt'aykitay, kunat sanisti sayaw nayax sista. Ukatxa parlxaytwa, ukat 30 minutonakampi parlxayaskakta. Janiw jupaxa, inta uñch'ukitan naruxa, janiw uñkatañ nax puedkayät, sino que parlak parlaskayätxa. Evangeliota juparux parlxaytxa, 30 minutonakampach. Pastor, sarakitu, ukatxa mayamp parlaskakita situ. Ukatxa mä hora y media parlxayawaxta. Ukham hora y media tukuyasi. Kuntix munkayät uk jupar sayätxa, ukuruxa, reyixa, qhispiyasiñ katuqawayiwa. Ukat wali kusisitarakiyät nayaxa. Mä amigonampix tukt'awayi. Kunapach sutin sarkta ukaxa, situ jupaxa, mä urux situ, pastor, jumaxa, mä hospital lurasmasti sasiw sit. Ukat maynitixa, usuntixa, ya anqax markaruw sarañap, presidentenakax avionat sarsna, pero aliq jaqinakax janiw sarañ puedkiti. Ukataw mä hospital munta. Kunjamrak mä hospital luriristi, doctorna jikxatirista, nax lup'ikipayäta. Ukat misionero thiyaruw sarta, mä phuchha putjäna, ukat juma kunsat, nax samart'ast kunat, naya doctorätwa situ. Samart'ast kuna, wali ch'amaw, uka hospitalanakan trabajiñax situ. Jan presidenten doctorapat sarasma, sasaw sist. Wali kusisitänwa. Reina doctorapa sarañatakix wali kusisitänwa. Ukatxa mara chikani pasatatxa, nayaxa uka juparu khitta, ukatxa mä hospital lurayapxarakta. Ukat Coreatxa apxaptwa Sutini markaru. Ukatxa, uksanxa, doctoranakaruxa sarakiyät cirujanonak taqi kunayman carreranakaru, jupanakaxa katuqapxaspa, wali suma yatichupxaspa uk nayax sayäta. Ukat jutiwa, pasirixa, jutiwa, reyixa, presidentempi jikthapti. Utjiwa empresanaka ukham sänwa, nayas ukhamaraki jikisirakiyätxa. Aka reyisti, wali kusisitapunïnwa. Ukatxa mä hospital lurañäniwa, sasaw säna. Aka señoritasti. Taqi kun jupax wakt'ayatayna. Jichhaxa juk'ampi yatiqaski wawanakaru atiendeñataki, pediatriaski uka. Ukatxa sarañapawa uksa tuqi. Taqi jupanakaxa, jupax yatxatataw sarañapaxa. Ukat mä hospital lurañänisti wali kusit, jani kunats nayaxa. Ukatxa, ukaxa, uka doctorampi jikthapti, ukat jupanakaxa parlapkipapxi. Ukat Ukatxa nayaxa, ukaru jumax palaciona doctorayätawa, sasaw sayäta. Ukat presidente reyimp jikthapta sasti. Ukatxa, bueno, pusan, uksan jikthaptaraktxa. Ukat wal orawapta nanakaxa. Kunapachataxa aka uraqin jaktan ukaxa. Ukatxa maynixa siwa. Jiwasaxa Tatituna chuymap iyawsañasaxa. Juparuw iyawsañasaxa. Ukatxa mä Jesusa katuqataxchi ukhamas tukt'xaspa ukhamaxipi. Inas jan ukxa amuyt'añjamäkchi, pero jiwasax wali sum parlañasawa. Janiw Tatit Jesusax jisk'akïkiti, jan ukasti mä jach'a ch'aman Diosawa. Jumanakaxa Tatitur iyawsasaxa, kunapachatix Tatitur iyawsapta ukaxa, jumax juchanakat p'amp'achayasiptaxa, jumanakan juchanakamaxa, kuna luräwiskpasay, Tatit Jesucristowa, jumanak wilapaw jariqawayaptamxa. Ukax manzanat lunthatasta, sallqatanaka, kunaskpasay, uka juchax jariqataw Tatitun wilapampi. Ukatxa, kunapachatix Tatitu Jesusar iyawstan ukaxa, jiwasax iyawsatasampi Tatitunxa, ukaw kipkarakipi jakxtanxa. Kunapachatix obra jiwas taypina lurañ qalltix ukaxa, arunakap ist'asaxa. Waljaniwa juchatxa p'amp'achayasipxi. Jumanakas uka pachparakiwa, kunapachatixa jumanaka juchat p'amp'achayasiptaxa. Jumanak taypinkipi, Tatitun juchax jiwasaru q'umachawayxistux. Nayasti parlt'apxämawa. Nayaxa juchatx p'amp'achasiwaytu. Janiw khitisa. Nayaxa walipuniw jaqinakaxa juchanakat p'amp'achayasipxi ukxa parlayätxa. Yaqha ak doctorski uksanxa. Ukanxa mä pampänwa utjan utanaka, ukanxa uka utanxa utjan mä iglesia, ukanxa evangelio nayaxa parlxayätxa. Ukat mä señora utjanxa walpun cigarro pitirïna. Uka tabacon uk jupapachawa fabrict'asïna cigarroxa, ukatxa jupax wal pitirïnxa. Kunats ukataxa cigarro jumax pittaxa saw siritxa. Uka periódico jan wali broncenakan luratawa, jumaxa usuntata, jumax kunsi yattaxa amukt'am sasaw säna. Janiw nayax phitiñaxapuniw sasaw säna. Aka señorasti, nayaxa wal Dios pagarta, jupax walipuniwa cigarroxa pitirïnxa. Alwaxa, Bibliayät nayaxa, ukat jupaxa cigarrok pitaskäna. Hasta jupax sintipuni pitänxa. Janiw jupaxa inaktakänti. P'iqipa usxän janix cigarro pitxän ukax. Kunjamastas, jupanakax parlapxän, kunanakti parlap ist'asiskänwa. Aka señoraxa. Ukatxa caserol uñjäna. Ukat jumat alquiljta, uka utamxa sasasa. Jisa, mä ministro iglesiat juti alquilasiri sasasa. Ministro? Kunarak ukast, khitirak ukast, egot juti sasaw säna. Waljaniti, jani mä wawan ukhamakiwa sasaw säna. Uk ist'asaxa. Uk iglesiar saririkitaynapi. Uka nax mistxa, señora, juma sartati iglesiaru, janiw, janiw sänwa. Ukat jupaxa. Jupax iglesiar sariritaynawa, pero wali pobrezan jakataynaxa. Ukatxa, janiw arsuñ munkänti jupax iglesiar sart ukxa. Ukataw nax evangelio arunak jupar walpuni parlxayawaytxa. Jupasti qhispiyasin katuqawayiwa. Jupaxa wali suma jaqipiniwa tukt'awayxixa. Jupaxa juchanakat p'amp'achayasiwayiwa. Ukat sapürux aljaski, ukat jutänwa utaruxa estudio bíblico uka yatiqirix. Qhipürux, ukat jutarakïnwa, kunayman bocaditonak apanïna, manq'añataki, ukat jikthaptän jupanak, ukat kullakaxa, perdón, juchat p'amp'acht'ayasixa. Jumanak uñt'aptat pastor Paquisin. Ukaxa mä campon jakan patan. Jupaxa juchat p'amp'achayasirakiw. Ukatxa uka kullakampiw jupaxa uñt'asiwayi. Ukat jupanakaxa evangelio aru parlapxäna, walja jaqinakaw juchat p'amp'achayasipxäna. Kunapachati nayax evangelio juparuxa parlxayt ukaxa. Jupanakas juchat p'amp'achayasispatis, uka janjamakiway sayätnax, pero janiw ukhamäkänti. Jupanakaxa juchatxa p'amp'achayasipxänwa. Aka señoraxa, juchat p'amp'achayasixa, qhispiyasiñ arunak jupaw parlañ qalltxänxa. Jupaxa 20 jila maranakanïnwa. Ukat jichhakiraki, jichhaki jiwaskaraki, yuqapanar cuentitux. Ukaxa, awisitasmay sist ukat jani, jumax Corea markankayätati situ. Ukat jupa jiwxatayna ukatxa. Juchatxa p'amp'achayasiwayiwa. Esposopas uka pachparak. Ukat jaqi qhispiyasiñ katuqaysit uka markanxa walipini jiltänxa. Muspkañänwa. Nayakiw jan kuna jan yäqat jaqixa evangelioxa arunak qhanañchayätxa. Ukatxa walja jaqinakaw qhispiyasiñ katuqapxänxa. A vecesaxa. Nay awisaxa Tatitun lakapäkaspas jall uka pachpaw parlayätxa. Nayati predicayät janiw kunas walikänti, pero Tatit Jesusati prediquix lakax tuqixa wali sumänwa. Mä wayna utjän iglesiar jutiri. Juparux walipuni yatichayät uka waynaruxa. Jupaxa, janipuniwa qhispiyasiñ katuqkit kimsür pasakiptatxa, cultuna domingoruxa, uka jovenax jutänwa testimonio churiri. Ukat nayax sist. Nayaxa evangelio juparux qhanañchayäta, pero janichi amuyt'akpach chayätwa, ukaxa qhispiyasiñ katuqarakitänasa, saw nayax kusisiyäta. Hermano pastor Oxopar, janiw nax entiendkayät, p'iqiki ususkitan, utar sarxasaxa, ukat yaqha jilaru thaqta jupanakaxa parlxayitu, ukatxa nayaxa qhispiyasiñ katuqawaytu. Nayax juparu predicta janiraks nariskitut yaqharaks katuqayxatanaxa, nax cual colerasiyäta. Ukat jaqinakax jan ist'añ munkitänti. Ukatawa, may kuti, pay kuti, kims kuti, ukhamas nax qhanañchaskakiyätwa. Ukatxa, juk'at juk'atwa, qhispiyasiñxa katuqapxäna. Evangelio arunaka nayax qhanañchayäta. Ukatxa, jaqinakax ist'asaxa katuqapxänwa salvación. Mä señorita Pugu, uksan qamäna, ukax qhispiyasiñ katuqäna. Mä universidadan maestrapa uñt'ayät enfermeriana, jupaxa yatichäna. Ukatxa nax sarawaytwa, uka internadoru arunak qhanañchiri. Ukat mä tawaquwa. Wali suma jaqinwa. Jupax utanïnwa, Pogo, ukhana. Papitupaxa ancianonwa sasaw situ. Iglesiaxa jutasmati, mä campaña wakicht'apxirist jutasmati sasaw sitan. Ukat jutiristwa sanax wal kusiyät. Janiw isinikayäti nax uksa sarañataki. Kuna isinis sarakiyätwa. Khiti jilatinamp saranxa, jupax casadoxataynawa, nat mamar jilïrin nayatxa. Jupax trajinitanaw. Kunat puriptxa, paradar puriptu. Jupa waynanak jutatar nar katuqirix, wali suma isininakan isthapita. Ukatxa habitación kawkir churapkitu ukar mant, isim kam trukt'asi, nan isix uskt'asi. Jani kuna importkit isix, nax parlaw ukhampach sayät. Jani jumax ist'itam ukat uskt'asi. Ukat uka jilasti nayatakxa wala jach'atansa, nayatakix jach'än isinakax. Ukat nan isixa uskt'asirakïn jupax, ukatxa mä semanawa campaña lurta uksanxa. Kuna sumanakaxan taqini pastorapachataxa. Kunapachatix arunakax chuymamar manti ukhaxa. Jichhakamax pantjasitarakis iglesia sararatan, janis wal lurkatätantixa sapxän jupanakaxa. Ukat ukham ist'as arunakxa taqinipiniw qhispiyasiñxa katuqapxäna. Ukatxa, uka markarux sarayät phaxsinx may kuti juk'ampi jupanakaru ch'amanchañatak arunak parlxayasinxa. Jichhasti ukhama tiemponaka pasakiptaway. Uka kullakax kawkhar sarchan yatxti. Ni sutinakapsa amtasxarakti. Evangelio ukhama qhanañchasaxa. Nayax janiw arunak qhanañchañ puedkayäti, juk'at juk'ata, juk'at juk'atawa yatiqawayta, ukat parlañ qalltawaraktxa. Jisk'a iglesianakar, jach'a iglesianakar sarasawa qhanañchiriyät. Mä jucharanaykipak jachararasti, juchararasti, juchax p'amp'acht'añ katuqawaytxa, juchax jariqasiwayxa. Nayjan uka yäqat jaqis kunjamarakisti, nax evangelio arunak qhanachta. Nayjam jan yäqat jaqixa. Evangelioxa qhanachta, ukat uka jaqix parlxayataxa, qhispiyasiñ katuqayiwa sasiw sayäta. Walja presidentenakaw qhispiyasiñ katuqawapxi. Ukat jikthaptanwa presidentenakampi, naya qhanañchawaytu arunaka presidentenakaru. Kunapachat jikthaptan presidentempixa, mä 40 minutonakaw parlt'aptxa, 30 suyt'apxaraktu, ukat qarjtañjamapi, ukat reyesa presidentesa, pasirix siwa, juk'ampi yaticht'asipkakitay, ukat yaw sasinaw nayax juk'ampi, juk'ampi jupanakatakixa parlayätxa. Mä presidentix situwa pastor, mayampi parlxayt'askakita, ukatxa parlxayaskakta, kimsa kutiwa, 30 minutonakama parlxayätxa. Ukat uka presidentex wali kusisitänwa. Mä amigowa tukt'awayxa nayatakix uka presidentexa. Jichhakamawa anqax markanakxa sarasktxa. Walja jaqinaka utjix wali edadaninaksa ist'arakiw. Sacerdote católiconakas ist'arakiwa. Jumaxa qhanañchawaytaw coroxa, 30 minuto kant'an, jumas ukapachparak 30 minuto arunak parlat sasitu. Ukat nax evangelio arunak jupar uka sacerdoterux wal qhanañchta, wali kusisitapunïnwa jupaxa. Ukatsti, ukat mä carta apayanitu Corea markaru. Jupaxa católicotaynawa. Janiwa nayaxa ist'irjamakiyätti, jupaxa mä protestanteruxa ist'irjamakiyätti, pero nayaxa Vaticano tuqitwa apayanitana, ukataw nax jikthaptañ munta, uka pastorampi sasina. Ukataw nayax uka markar sarawayta. Pastoranakaki juchin sayätxa, janiw ukhamäkänti, templox walt'at phuqhapunin jaqixa, ukat evangelio arunak qhanañchta. Walja pastoranaka utjäna, jupanakas juchats p'amp'achayasipxarakïna, kusisitaw jikxatt'asipxäna. Nayaxa evangeliona arunak qhanañchisatwa anqäx markanakaruxa. Taqi, ukatxa utjiwa mä campamento de verano sata. Walt'at waranqanakaw jutataynaxa pastoranakax yatiqirixa. Kunapachatix evangelio yatichtan ukhaxa, yaqhipanakaxa, ukat jupanak yatxatapx Jesusax jiwas layku jiwatän ukxa. Jupanakax yatipxiwa kunjamsa juchat p'amp'achayasiñax. Kunjamsa jupanakax yatiqapxänxa. Ukat juchat p'amp'achayasiñaxa, wali askiwa. Jiwasanakaxa. Iglesia de hermanos de Iglesia Canaán ukankirinakaxa. Naxa yatwa, jupanakaxa juchatxa p'amp'achayasiñ katuqapxañapawa sapxayätwa. Jumanakas uka pachparaki. Evangelio arunak qhanañchapxät ukax. Ukhamarakiw Tatitux obraxa lurani. Ukatxa Tatituna ch'amapax unxtasiniw jupanakanxa, y jumanak pachpansa. Jumanakax maysar apanukupxama kuna jan walinaksa. Jupanakax evangelio qhanañchapta ukaxa, mä almatixa juchat p'amp'acht'ayasixa, alaxpachanxa utjiw fiesta siwa. Wali kusiskañarakiwa. Uka jaqitixa prediquixa, o bien nayas predicstxa, uka pachpakiwa. Ukatxa nayax kunti entiendo uka crack palta, uka pachparakiwa. Ukatawa, Tatitu Jesucristoxa jakaskirichixaya, jupaw irnaqaski sapa mayni jaqinak taypinxa. A veces nax kusisitätwa. Jilatanakatix nayakipaspa ukaxa, wali sumaspaw. Kunak askispasa. Aka alwatanxa. Pastoranakaw tantacht'asiptxa. Jupanakax ukham parlapxam Tatitun arunakapxa saw jupanakaru sayätxa. Jumanakax juchatxa p'amp'achayasipxañamawa. Parlapxam, Tatitun arunak qhanañchapxam ukhana akhana, taqiru sasaw sayätxa. Mä presidentes, mä aliqaqisa, igualakwa juchatxa p'amp'achayasixa. Wali askiwa. Wali askipuniwa, kuntix parlktanx Tatitun arunakap ukaxa. Ukatxa, jumanakaxa juchat p'amp'acht'ayasipxam jall ukhamaw maynix parlixa. Uka waynax janiw munkänti, ukatxa purinïnwa, testimonio luqtarakïnwa. Ukatxa, thakina juchat p'amp'achayaspach sayätwa. Ukat janiw puedkayäti pastor uk suparupar ist'añ, ukat yaqha jil thaqtant, ukat nayax qhispiyasiñ katuqta, jall ukhamsa. Ukat nayaxa chuymaman qhan sayät, jan jumaru parlxayxamat sayätwa. Kunapachati maynixa arunakar iyawsixa, khitiskpasaya, ukatxa qullan ajayu wal irnaqrañ qalltixa, kunapachatix arunak parlxayta ukhaxa. Ukhama wal jaqinak ist'apxi, juchatxa p'amp'achayasipxi, jupanakar yatichtan ukatxa. Ukatxa mä ministrjama, ukat utt'ayxaraktan yatiqirinakaruxa. Ukatxa wal Dios pagartanxa. Jumanakaxa, Diosarux walpin yuspagartxa, sarnaqawixatsa, parlawixatsa, taqikunat yuspagartxa. Campañanakarus purintaskta. Janisaya urunx patak kutisa qhanañchtxa, pero kunjamsa kawkhans parltxa, wali askiw natakixa, igual yuspagartxa. Amuyataxat nayjamakanix wali edadanjamakti. Ukat esposaxa wali suma manq'anak churpachit, ukat wali sumaskwa, ch'amanikist, waynäkirist ukham ch'amanisktwa. Nax evangelio arunakxa qhanañchaskakiwa. Taqi chiqaru purintaskakiristwa qhanañchañatakixa. Tatit Jesusaxa, Tatitu Jesucristoxa, wilap wartsawayi cruzanxa, jiwasanakatak aski, jiwawayi juchanakas p'amp'achañataki. Ukatxa jiwasaruxa, wilapampix jariqt'awayis, juchanak p'amp'acht'awayistu, Tatitun arunakap parliri tukt'awayistu sapa maynirusa. Aun cuando mä puebloskamsa, mä hermano, aliq hermanokiskamsa, parlaskañamakiw Tatitun arunakapxa. Mä jilatixa parlanixa, uka pachpakirakiw Tatitun arupxay parlaskchixa. Mä jaqiti qhispiyat jikxataschix khitispas kawkiskpasa, wali askiw Tatit nayraxanxa. Kunapachatixa, qalltanxa, may kuti, pay kuti, kims kuti, juk'ampi, juk'at, juk'at, arunak parlaskakim, parlaskakim, janis khitis ist'añ munktam wax parlaskakim. Phisqa kuti, suxta kuti parlxäta, uka jaqixa, chuymaparux mantaniwa Tatitun arunakapaxa. Ukat walja kuti ukham parlasaxa, ukatawa juchatx p'amp'achayasxt sasax maynix arsxixa, ukatxa salvacionx katuqxiwa, juchapatxa jariqataxiwa. Walja waranq waranq jaqinakawa juchatxa p'amp'achayasawayxi, kunapachatix arunakax parlatäk ukaxa. Nayaxa infierno sarañaxänwa, pero nayaxa Tatituru walpini arupar iyawsawasaxa, juchanakatx p'amp'achayasiwaytwa. Jupaw narux yaticht'awayitu, kunjamäktixa ukhamxa. Ukata wal Dios pagart juparuxa. Awkixaxa kimsüru jiwañapatak faltkan, ukhakiw jupaxa juchatx p'amp'achayasiway. Nayaxa pastoraxayät ukaxa. Ukaxa. Nayatakix wali kusisiñänwa, qhispiyasiñx katuqawayi awkixax ukxa. Nayax sistwa Tatit Jesusar iyawsam. Mayana, mayana, ukhamakïnwa. Amigonakapaw juparux juk'ampi entiend munänxa. Familiapatsa juk'ampi amigonakap munan. Uka amigonakaxan llakisiñapataki, kusisiñapataki, ukak parlän jupaxa. Ukatsti, awkixaxa. Jupatix juchat p'amp'achayaschixa, ukaw purt'an. Nayax nayraqataxa, janiw antut'añ pued, nayaxa Tatit Jesusarux janiw iyawsañ puedti, pero creewa sasaw sän. Ukhamaw pasakiptawayi urunakaxa. Ukatxa, ukat qhipatxa jikthaptwa awkixampi, ukat jilaxaxa, uka Japón markar sarañapänwa, ukat nar situwa, jumaxa, awkisar uñjt'asmasti sasa, usutaw sasaw sitan, ya sasaw sayät nayaxa. Dagon iglesianipxayät. Uma utjän mä cuartoxa ch'usaki, ukaru awkixarux uskt'apta. Papá de onza, onza art'anitän, ukat mantwa. Esposaxampi sarapta, mantapta cuarton. Ukataw qunthapiniwa awkixaxa, ukatxa laka tuqiwa jaqsunixa. Hasta gomit suniwa, uka wilaki. Uka uñjasax nanakax wal sutjasipti. Nan esposaxaxa jachañ qalltäna. Uka awkixa sutjasirakïnwa. Taqi pisthapipta, ukat walikiskti, walikiskta jupax arsüna. Ukat nayax sist juparuxa. Jumat jiwxat uka alaxpachar sarasmati sawista. Ukatxa mä horaw parlxayta. Parlxayaskayät, uk grabaskarakiyätwa. Juchat p'amp'achayasiñak walpun juparux parlxayätxa. Ukham arunak ist'asaxa. Ukat jupaxa juchat p'amp'achayasiñxa katuqawayiwa. Amigonakapar wal munänxa. Jani amigonakaparx llakisiyañ munkänti. Ukatxa amigonakapar umxatt'irïnwa. Juchat p'amp'acht'asiwayxi. Ukatxa ukhamaw narux parlxayaskitäna walipuniwa. Ukatxa ukham gomitki, wila gomit sutän ukatxa, ukax jiwañap jak'axatänwa. Ukat jupax sänwa, taykaman sepulturap uka jak'aru naruxa imt'anxitäta saw parlxaytäna. Ukatxa cuerpopaxa ukharuw sarxani, almapasti, ukat jupaxa wal khathatïna uk ist'asaxa. Nax alaxpacharuw sarañ munta saw arsxäna. Nayax sayätwa, natakixa wali jayp'uxiwa, jani kuns nax lurawaykti Diosataki sänwa. Ukat awkixa sayät nayax. Ukham nayax Tatitu lurawayx taqi kunsa, ukham evangelio arunakxa qhanañchayätxa. Ukata wal jupax ist'asaxa, iyawsxänwa, ukat qhispiyasiñ katuqäna. Jilanaka, nayaxa, awkixax 47 añonïkän, taykaxax 47 añoniw jiwawayxi. Ukatxa wali jupanakaxa suma sarnaqapxäna, jachänwa mamaxatxa, llakita uñjasïna, ukat awkixaxa, ukat nanakar sapxituwa. Jani jichhaxa, yaqhipanakaxa, ukat yaqhipax sapxitu, casarasxam sapxituwa. Mä warmi taykam kipak utjaspa ukaxa, jani ukhamäkan ukasti, nax sapakiw qamäxa sas sayät. Ukatxa, paqalltun jila marankamaw jupax sapitakiw jakawayx. Madrastrampix jumanakax t'aqhisipxasmaw sänwa. Awkixaxa wal lup'ix taqi kun lurañatakisa. Kunjams ukham jakta, ukhama lup'iwinaka. Nayax ukham, kunjams ukham lup'tax, kunapachati Biblia t'ayat ukaxa. Juchata p'amp'achawayistuxa sayätwa. Ukatxa alaxpachar sarañatakixa utjiwa. Ukatxa kunjamti qillqatan arsuwaykixa, ukxa juk'at juk'at phuqhawayiwa. Jesusaxa qhipakamaxa phuqhawayi. Cruzana jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Nayaxa ukax nax jaqina yapupat manq'ir jaqiyätwa. Iglesia sarkasasa, ukatxa iglesia sarkasasa, hora pietadosa iski ukar sarayäta, domingonak sarayäta, perdont'it, perdont'it, ukhamaw nax jakayätxa. Ukatxa iglesia sararakiyät, ukatxa jaqin yapupat manq'askarakiyätwa. Ukat Levítico qillqata nax liyt'ayätxa, kunjamsa pueblo ki ukaxa jaqinakax juch lurapxän, sacerdotesa, kunjams juchat p'amp'achayaspa ukanak wal liyayätxa. Akhamarakitanas juchat p'amp'achayasiñaxasa nax amuykipayätxa. Markankir jaqixa, ukhamaxa, juchar purinixa, kunjamsa jupaxa p'amp'achayasispa, jall ukanakat parlana. Ukataw nan juchanakax laykuwa, cabranakxa churapxänxa, jall ukanak yatichäna. Tatit Jesusaxa oveja akasa, Kunjamsa cabrax jiwi jiwasanak juchanakas laykuxa cruzana jiwawayaraki Tatit Jesusax jiwasan juchanakasxa. Kuntix jupax lurawaykäna, jupax phuqhawayänwa. Diosaxa taqi mayniru ukham luqtawayixa, juchanakat p'amp'achayasiñxa. Tatit Jesusaxa juchanakxa p'amp'achawaysta cruzana. Uka obraxa phuqhawayi jupaxa. Taqi juchanakasawa p'amp'achatäxixa. Kunapachatixa maynixa iyawsas katuqixa, ukata wal Tatitu Dios pagartanxa. Kunapachatix nax liyiwaytxa, utjänwa nan chuymaxanxa, qullan ajayuwa luränxa, taqi kastanak. Janiw nax lup'kayäti, jan wal chuymaxanx utjkänti. Kunapachatix jan Biblia liykayät ukaxa, jani amuyt'añ puedkayät, ukat waltat liyirakiyätxa, ukat amuyt'arakiyätwa. Wali facilakïnwa, arunakax amuyt'añaxa, wali facilakïnwa. Tatit Jesusaxa wilap wartawayätana, juchaxa p'amp'achawayätana, uka jupax phuqhatäxiwa sä arsuwayätanaxa, taqi juchanakaxa p'amp'acht'awätaynaxa. Wali kusisitapuniyät nayaxa. Jilanaka, jiwasanakaxa Tatit wilap tuqiwa jiwasax katuqawaytan qhispiyasiñxa, juchanak p'amp'achayasiwaytanxa. Ukatxa Tatit Jesusana sutipaxa chuymasan jakaskixa. Jupaw irpistu, qullan ajayu tuqiw irpaskistu. Ukatxa Biblia liyt'atan ukaxa amuyt'atanwa. Janiw pastor Uksupar sapakixa. Nax evangelio tuqiwa, walja presidentenakawa qhispiyasiñxa katuqapxi. Ministronakas ukapachparaki. Walja jaqinakawa qhispiyasiñxa katuqapxi. Nayasti, wali kusisitätwa y Dios pagararaktwa Diosaru. Universidad Conchón ukanxa, mayniw utji. Wali mä cargo, wali jach'a cargonipi. Janiw naxa juparux parlxaykayät todavía. Jupasti juchatxa p'amp'achayasiñxa katuqawayxiwa. Jichhaxa yatipxañamawa. Tatit Jesucriston wilap tuqix juchxa p'amp'achayastanxa. Manaka jak'anxa. Janiwa lakanakamxa jisthapiñamäkit, jan ukasti parlañamawa Tatitun qhispiyasiñapatxa taqi jaqinakaru. Nayaxa ukham jucharararakiyätwa. Ukat nayaxa p'amp'achayaswayt Tatitur iyawsasa. Jichhax jumanakaxa p'amp'achayasipxarakim. Tatituxa dispuestoskiwa sasaw sapxätaxa. Cruzana jupaxa ch'akkata jiwawi juchanakax layku. Ukat narutix perdonawaychit jumaruxa, perdonarakïtamwa sasina. Ni payaru kimsarukiti perdón jan ukasti, taqi khitinakatix iyawsapkixa, ukaruw perdonixa. Ukat jumanaka isim t'axsuptaxa, mangasak t'axst'aptaxa, ukat ukhamakiti, janiwa, taqpachis jumanakaxa, t'axsuñatak umarux uskuntaptaxa, ukat t'axsuptaxa. Uka chiqa, Tatit Jesusaxa, juchanakasxa, mayaw jitakti juch lurktan ukakti p'amp'achta janiwa, taqpach juchanaka p'amp'ach jupaxa. Jumanakaxa, iyawsapxama Tatituruxa, Tatit Jesusaruxa. Walja jaqinakaw juchat p'amp'achayasipxixa. Ukat yaqhipanakaxa janipi yäqapkarakitixa. Ukat jiwasatix uñjtan mä católicaxa, ukatxa wal muntan parlxayaña, pero yaqhipa p'inqasipx o bien asxart'apxiwa. Jan ukhamäpxamti, parlxayasipkakim, arsusipkakim. Kunjamti jumax qhispiyasiñ katuqawaytaxa, jall uka pachparak jupanakax katuqapxpan. Jumanakax uñjapxätaw kunjams Tatituxa trabajixa, jumanak tuqi. Maya, paya, kimsa. Kimsakam purt'apxätaxa, amuyatat janjamakiw wal parlapkätati, pero pusi phisqaxanix wali suma jumanakax intindiyxapxät, amuyt'apxät, amuyt'ayxapxät jaqinakaruxa. Ay, pantjasïcha, jani ist'añ munapkitanït, jall ukhamanak lup'iptax, janiw ukhamäkiti. Tatituxa arunakapxa antutt'iwanïna mayakïkiti. Janiw jumanakaxa todavía ukanakar purt'aptati ukat asxaraptaxa. Chi maynikitix juchat p'amp'achasinxa, wal jumax juk'ampi p'amp'achañ munxät jaqinakaruxa. Jumanakas uka jaqinakaxa juchatxa p'amp'achayasipxaniwa. Tatit Jesús pachpaw arsuskani, jumanak tuqi. Walja jaqinakanwa parlxayawayta. Ukankayät ukaxa. Walja warminakaru nayax parlxayät chachanakarus uka pachparaki. Ukhamawa. Tatituna Jesusana chuymapampix mayaruw tukt'awaytan. Ukatxa, amuyt churawayistu jiwasaruxa, ch'amap churawayistuxa, parlañasataki. Ukatxa iglesianxa, wali sum arstan jupanakaxa, wali kusitapxiwa. Tatituxa sutipax jach'añchatäpan. Jupaw churawayistu, munistuwa Diosaxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwaway, ukat juchanakasxa p'amp'achawayistuwa. Qillqatanakan ukham arsu. Jumanakax iyawsapxañamaw qillqatanakaparuxa. Tatit Jesusaxa mantiwa jiwas chuymas manqharu amuyasaruxa. Jichhakamaxa jan walt'añanaksa utjchixa, pero Tatitux yanapt'istuwa. Phuqhawayxiw nayan kuna lurañanakx waktkitan ukanakxa, phuqhaskakiwa juk'at juk'a. Nayaxa wali, wali janq'u p'iqixtwa, awkixtwa, pero arsuskaktwa nayax. Jupaxa, naruxa, janchixaruxa, ch'am churitu, ukampixa, parlaskakirist jumanak nayraqatanxa, mä hora jumanakamp parlt'añatakixa. Wal Dios pagarta, nayaruxa, juk'amp, nayaxa 115 añkam jakirista ukham munta. Amén. Walikpuni Dios pagara. Nax sawkt'asiskaraktwa. Ukurkamaxa. Naxa arunaka qhanañchasa jiwirista uka muntxa. 50, 60, 70, 80, jumanakax juchatxa p'amp'achayasipxam. Ukat juchat p'amp'achayasiptxa jumanakaxa testimonio churapxam jaqi masinakamaruxa. Juchatx p'amp'acht'asipxam. Ukatxa yaqhipax sapxarakiwa, ukha sumarakïtanasa, juchat p'amp'achayasiñaxa, Tatituna khuyapt'ayasiñamp katuqañaxa, sasawa sapxixa. Walja jaqinakaw qhispiyasiñxa katuqa. Jumanakaxa qalltapxam jaqinakaru parlxayaña. Janisay sum parlkätaxa, pero jumaxa Tatit pachpawa arsuskani lakam tuqinakxa. Jiwasan kunjams juchas p'amp'acht'awayistuxa, jall ukas pachparaki jaqi masimaxa, juchat p'amp'acht'ayasispa askispa. Biblianakamxa jist'arapxam, liyipxam. Ukatxa, yatiñkankaña, Tatit pachpaw churapxätam. Walja jaqinakaru nayaxa, juchanakatxa katuqawayt juchat p'amp'achayasiñxa, waranq waranqanakaru. Janiw nayax amtañ pueti taqiniru. Walt'at jaqinakaw utjäna. Kunapachatix jupanakam jikthapta ukaxa, wali sumänwa. Janiraw todavía alaxpachar sarkti. Ukatxa na wali awkïxtwa, pero ukhampachaxa munaskaktwa Tatitun arunak parlin. Ña jak'achasinixay, wali kusisitätwa. Jan walt'añax utjiwa, pero nayax Diosaxa jiwasampichixaya. Jupaw yanapt'askistuxa. Naya tuqiwa qhispiyasiñ katuqapxi, ukatxa wali kusiskañawa. Mä pastor uksuparjamaxa, jumanak tuqixa qhispiyasiñ katuqapxixa. Janisa walja parlapkätaxa, pero ukham juk'at juk'at parlasipkakïtaxa, jumanakax wali suma parlxapxätaxa. Walja almanaka alaxpacharuxa irpant'apxäta. Gracias.